Хӕдзарӕй скъоламӕ ӕрвылбон рацӕуӕн Хъорнисы уынгыл. Уым иу хӕдзарыл конд ис сырх стъалы. Тынг мӕ бацымыдис кодта, стъалы цы хӕдзарыл цӕмӕн ис, уый. Хӕдзары мӕ бинонты куы бафарстон, уӕд мын загътой, стыр фыдыбӕстон хӕсты хайадисджыты хӕдзӕрттыл стъалытӕ кӕй уыд конд. Ӕмӕ уыцы хӕдзары та цард Дзӕхиаты Илья Сергейы фырт. Уӕд ӕрхъуыды кодтон, не скъолайы стыр фыдыбӕстон хӕсты ветерантӕн стенд арӕзт кӕй ис, ӕмӕ мӕ хъайтары ныварӕзт дӕр уым конд ис. Бафӕндыд мӕ мӕ хъайтары тыххӕй фылдӕр базонын, уымӕн ӕмӕ абон мах ацы зӕххыл ахӕм гоймӕгты фӕрцы цӕрӕм. Дзӕгъиаты Илья разынд не скъолайы ахуырады хайады сӕргълӕууӕг Дзӕгъиаты Еленайы фыд. Дзӕгъиаты Ильяйы рацӕугӕ хӕстон фӕндаг хуыздӕр базоныны тыххӕй бахатыдтӕн Еленӕ Ильяйы чызгмӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй мӕ хъайтар диссаджы цардвӕндаг рацыд. Райдианы арфӕгонд дӕсниад равзӕрста ахуыргӕнӕг уыд. Фӕлӕ 1930 азы йе фсӕддон службӕмӕ куы акодтой, уӕд бахауд финты хӕстмӕ. Уымӕй ӕрыййӕфта Стыр Фыдыбӕстон хӕст дӕр. Йӕ тохвӕндаг райдыдта взводы командӕгӕнӕгӕй ӕмӕ фӕцис Сырх Стъалы 196 ӕхсӕгы дивизийы Рижский полчъы 725-ӕм артиллерион бастдзинады хайады сӕргълӕууӕгӕй. Илья фронты алыхуызон карз тохты райста хайад, бахауд Ленинграды блокадӕйы дӕр. Мах чингуытӕ хорз зонӕм, уый ӕмӕ Ленинграды блокадӕ Стыр Фыдыбӕстон хӕсты сты иууыл трагикондӕр кӕй уыд. Уыцы блокадӕ ахаста 871 бон. Уыд Ораниенбаумский плацдарм. Невский пятачок кӕй хонынц, уыцы операциты хайадисӕг дӕр. Невский пятачок уыд ахӕм ахсджиаг стратегион бӕрзӕнд ӕмӕ ссис Советтон адӕмы хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинады символ. Уыцы зӕххыл уыйас нӕмыг ныккалд ӕмӕ дзы 30 азы кӕрдӕг дӕр нал сзадис. Уӕдӕ уыцы уӕззау ӕмӕ тӕссаг бонты адӕмы фервӕрзын сӕраппонд удуӕлдай тох кодта мӕ хъӕбатыр дӕр. Йӕ хъӕбатырдзинӕдтыл ын дзурӕг сты йӕ хорзӕхтӕ дӕр. Ис ын Сырх Стъалыйы орден, Фыдыбӕстон хӕсты фыццаг къӕпхӕны орден, медӕлттӕ «Защитники Ураенбаумского плацдарма», ветерану Второй ударной армии, участнику операции «Нева». Ӕмӕ ма йын ис юбилейон медаль при овладении Советской Латвии города Рига за оборону Ленинграда, за отвагу, за боевые заслуги, за победу над Германией ӕмӕ ма бирӕ юбилейон медӕлттӕ. Дзӕгъиаты Ильяйӕн лӕвӕрд ӕрцыд Ленинграды цытджын ӕмбӕстаджы ном дӕр. Уӕдӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ мӕ хъайтар алывӕрстон адӕймаг кӕй уыд. Стыр Фыдыбӕстон хӕсты азты 1942 азы Мосфильмы режиссер Юлий Райзман иста фильм «Машенька». Кино ист цыд, Илья Ротъа кӕм тох кодта, уыцы бынаты. Ӕмӕ сӕ Ротъа ист ӕрцыдысты кинойы эпизоды. Мӕ хъайтар у актер дӕр. Кинонывӕн та лӕвӕрд ӕрцыди Сталины номыл преми. Иу ахӕм та, уӕззау тохы фӕстӕ уалдзӕджы Дзӕгъиаты Ильяйы ротӕ хормагӕй баззадысты. Цы бахордтаиккой, уый сын нал уыд. Фыры хормагӕй сӕ бон сӕ къӕхтыл слӕууын дӕр нӕ уыд. Уӕд Илья ӕрхъуыды кодта, йӕ мад-иу кӕрдӕджытӕй хъӕрмхуыпп кӕй скодта ӕмӕ хӕрынӕн бӕзгӕ кӕрдӕджытӕ ӕрӕмбырд кӕнын кӕнын кодта ӕмӕ сӕ йӕхӕдӕг скодта хъӕрмхуыпп. Уый фӕстӕ йе фсад куы бахордтой, уӕд та ногӕй тохӕн сбӕззыдысты. Уӕдӕ ахӕм уӕззау тохы дӕр нӕ басаст ирон хӕстон. Илья 1946 азы демобилизаци ӕрцыд. Ӕвӕрдтой Камчаткӕ коменданттӕй, фӕлӕ не сразы. Илья йӕ зӕрдӕ райгуырӕн зӕхмӕ хаста. Куы ӕрцыд, уӕд байдыдта кусын Тбилисы ӕдасдзинады органты. 1955 азы нысангонд ӕрцыд Гуры милицӕйы хайады сӕргълӕууӕгӕй. Дзӕгъиаты Илья йӕ цардӕй ахицӕн 1998 азы. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Дзӕгъиаты Илья йӕ цардвӕндаг ӕнӕхъӕнӕй снывонд кодта советтон адӕм ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн. Мах фӕлтӕр хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй зона, Стыр Фыдыбӕстон хӕсты рӕстӕджы хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинад чи равдыста, ахӕм хъайтарты.